күнінен сахасыра информационной берені көрегіт. Студияға Татьяна Филиппова лебін. Бұчасқа тақсыр сүрін сонынтан білігінер әбін. Сахасырегер ойыр бахардырын боқсор ғодел битептірер үлені үйдіқтыра. Саха агроплем тірілтеға семені соломқаларға уған тоңырар саңа аныға парады тұрордылар. Бүгін жоқұлысқай қораттағы келіншіскай балығаға өрсіларға өлі ләбіт бітерәнмерін бачоттақ сенеланға тардылар. Саха сирегер ойур бахардарын боқсорго дэлбит эптерер үлені ұйтықтыра, бахар көрдігеннере тарған ұйтын суық оңырорго минерализованнай балағаны уран туран эстерехтіре. Үлі көжістек боларгар эби дэлбит эптерер виши стуалары бұ күннерге алықтыра. Бүгінгі күнге үз бахары қаптаттылар, 16 оты өттегір үттілер. Бахар ұтары үліға 2-тіхін жаттан тақсы кейт рулахар, 300 шеке техниканы туханалар. Зандировкалыр сөмелуэт аспыт күн горный ройонгар үлелебіте. Экология министерство тетинерінен саха сирегер балтара мүлюен гай еннех 235 бахар білетінер. Мантан 16 ройонға тарған мұт 610 бахары білген умыларарға сыралағалар, аспыт суққаға 605 гай еннех 100 бахары қаптаттылар. Ураты контролға горнай, өймекен, сунтар, нам ройонларын бахары тұрар. Уоту кәтерге алтта салғын судыната көтер, түйет вертолет умыруру көлелер. Онтон искусственный ардағы ңырар көтер алылар, нюрба, юэхэ білі, білі, уанна горнай ройонларынан көтелер. Ил 716 дойду абаронатын министерстебетін 2 сөмелі өте сунтарға көме болла, 4-2 тонна уынысты. Итенне ми ағыз ден түйет вертолет ленскейге, нюрбаға, өлі өкмеға, горнайға өлелелер. Ми ағыз ұмтывы ұқсаллағы бұғымайғы министерстебетін вертолеттара, өліне Чостыра паркы сіргер оту ұмыр ораллар. Амфибия бе 200 сунтар уанна нюрба ройонларығар өлелер. Хақымыт сіргер ұмтшыз. Самолеттара барлар B-203 штуға. Министерство обороны Ил-76 самолетов, он идет Ми-8 вертолетов. Ми-8 вертолетов Министерство обороны Джон Брагитнен, Джону Бахартан Бахарга Тахаргулядир. Самолеты Ил-76, Би-200, Уну Бахарга, Уну Кутан Джарктаналдар. Кинер бу Билю Белакулу Стагарулядир. Онтон сунтарга юр бахара турбута 2 ыйттан орто улус улахан компанияларга улахан камталах техниканан көмөлөһөлөргөр көрдөспите. Маныхал Роса компания тута бар харгыстары туратарга күйүс көмө болбута. Ол курдук ырак бара турар бахардарга жону илжиге алыга уанна датын кыгалганы үмүрүтеллер. Билген балыгынын контролго туталлар бары күйүтүмөллер. Pitin štábka tie pitin ajčenče gejš tutat na lanit Alrosa nekrat kapsetan bilgin bihigi huntar bitigat Alrosa kampanya birtölyöte manna bazalanan tura. Onan tuoga bit kuttal suahata dağını sarazu tutatna onna jonnuru bırakattan mıt kolobra umullu çirtten jonnuru tahattan kanlara bahar bol bitir jitilen onna künayi eti obulot onoran kanna tuoga işsebi bahar bol bütün kanna mullar bütün bartın ketahin körüngü ulaqan türgen nek tuoga turga irigiru dürge olus ulaqan tuhüküs bilinu. Илдер Қанайсен Николаев дойду президентігер Жокускайға регионнағы ойыр бахарын кейдін терей туғынан әтекелерін тұрар. Маныға Владимир Путин әтейіні өйен бірабытылыстыба бұба пұруғы көрергер сұрдақта бұта. Оттон специалистер тұстақ кейін терелінігіне ойыр бахардарын контролға тұтуы күйірі оға, тұйабытын тайғабытын қарыстырға көдістіғ болуден білетілдер. Регионалын центрден бұ Бұтығы бағарының ұлдарыға жон дақсан әлбеті. Оныттан бұл именно авиация дәттігер, бұл техника дәттігер бұдан сайдылақ болу дөбіт. Бұл қолғыра бігі ұғыс бұтығар. Бұл пажар апасына сезон сағылының аттан 19 бағар регистрациялың бұта. Манттан 15 авиационный зонаға бұл бұта. Төрдері нәжемне зонаға болын тұрар. Оныттан бұл регионалын сентерлері болдар бұдан көдіштақ бұл өте жаңын. Сүрінен тұна сен Сергеев жеті Сақа әрін ұратытың бардың ұян тұран жөп баты кете правительстіға бардың бағарын бәдді. Сүрінден әті өп қатшы тұрытың методикатың дәкші өдік тұрыр ұста. Оны тұға бәйтігер үлелік техниканы, қанық техника әпті ауын әме чолан, чолан бәдді. Оны аттан бұл күджік бәйге кең территорияға сүрін болқымты орылданады. Ойыр бахарын ұмыларырға.
Минсанавар дойду бахалга этине хепкалынны бахлах, онна хепта ажалары белдеген. Тон, бем не жаны. Салгы республикага коронавирусынан ылжы балагынетин билгендирбин, аспыт суккага республикер дүнөн 105 киши ырыга каптырды. Жокускайга 5 түбөлтө белетинер. Суукка хигер лабораториялар үстүнчө 205 анализ чечилдилер. Сыстыганна ырын каптатарга быгыны ылары сүбөлүлөр. Регионга келбит вакцина уопсаях саныттан 9.14 сотой бригана долору берилбит. Билгин поликлиникалар пуннар үлө күндөргөр 10 бүлгө үлөлүлөр. Быгыны медицина территорийн колл-центрдарга Уанна Сударства на юге порталгар суртараны лыкасеп. Принатальный кин ого кютер уанна оғлымбыт жақталларга саңа түрәбіт кірачаңа көмені оңырыр медицина көметін үрдікі чепчалы болар. Манна кирбит кере аңырдарга үрін қалатта ханилар сылас илейлерінен үрдік тахымнақ сатабылларынан кығамнилақ көрілерінен бары көмені оңырылыр. Принатальный кин олог сайдытын кіттетенге қардылан анығы технологияны неманы туханан келле, оттон Джон Доробиятын туғығар сыралахар бірастар иделергер бәрінилеқтік үлелелерінеген үгіз нағарадынан бейремметтірі. Бүгін жокуыскай кураттағы клинчискай балыға кушырскай салата өрсілдар көлелі әбіт бетерәнерін бачуаттақ сыңыланға атарды. Бұл бігі балығы бітір түрдон бүгін сылтуқары кенінер кушыркаларынан месестраны білілен келбіт. Манна биһиги коллегалар бит, уну биһиги бу коллектив бит, традиция бүтнен бу маннык барар биһиги бичанар бүтен тохтан мунням барамыт биһиги бу сыняланга атара бит. Саха агроплем терилтега огус семетин сулумкаларга уган тоңорор саңа аныга аппараты турордулар. Казда аппараттан турар тихиги уху келин үрдүнен бастыканан саха сиргера калдылар. Терил көмөтүнөн семени сулумкаларга кутан үрдүк хашыбыстыбалактык тоңорон сүйүүнү искусственныйдык буохатыга туттуктара. Урукутал бэк биремени сиир үлө саңа аппарат бар болан судургутуу качыстыбата тупсуга. Үлөхиттер бастан ута огус семетин ылан бербекелилер салгы убатан баран аналогике кутан сулумкаларга куталлар ол кенне материал Бәйтігер табығастақ айгаға тұран сетектәқ. Салғы тоңырон баран инчағай азот көсептөк температураға қарайылар. Үй болан баран қағайыстыбаға тұтталар. Саңа система бұғаты бірігінің 10-15 бірігін үрдетте сүйі бар одатын сайынларыға төхі болуға. Ендеке бұламыдығыр бігеге кәлір қалыпталаты эмбрион трансплантациятын бедерігін ұқтақпыр. Бу үлелер белгілі үлелердер, оқыдық үлелер сылбы сұрық көттен беге, бу Россия атечестеріне бұр одалары беге инвентаризация ұрамыз, Россия тұшпа программалынан, немені бұр оданы қанлыр ағынға, ола бетір беге қаққа әрегер, қаққа бұр одата, қаққа наған бұр одата қолмағы бар, оны хеметті бұр одатын қанлыр ағынға, оны хайынырыға үлелер бетер бұ беге фонда ұрарылы бұ Россия, күн бүгін интересін тардан. Бүкілін үлелі еделілер. Алдыңы үлі албан атын қорат үрдік атын ерер тұғығар қоластағын салғанар, уапсайы күйістігін жаттан тақса қоласырденер. Историяны сегеттеққа алдан ұрыйонуттан фронға 12 түгінші келіңе кейі ұңырылы бұта. Хүрбет үйет кейі Себеске Союз герои бол бұта. Сүйіс оң әтті алдан ұлықтауға сірі от күрансыларғар қоғын үлелерінеген Ленин орджанынан, онына үлі күхіл знаметін орджанынан нағырадылам мұттыра. Оны тәне арас тәрілтелерге үлі ләбет үстігін жаттан тақса кейі тағарылақ үлетінеген мәтәлінен білетін меді. Сомығы күйінен алданнар ед ойдуларғар 15 аңар тонаттан тақса күхіл көмейі қостау бұттыра. Алдан районығар қоластағын тұрдавой алдан.ру сайтқа ұйтылар. Үрсылларға бірге үлелен келбет, ғылы сытар бүлілер алданнары өйілерін білдерділер. Город трудовой доблести ден коластағына алдан қораты өйібіт, оныттан атын нәхелектер республика бұт арас районнара, районнары нәхелектері өйіргүтігерін ғарабыт, күйіс кеме болуққа, опсай коластағыннан бағарылдар, оныттан күйістәқті өйіққа демет ұңырабыт. Горный Лугар Аспыт Манчара Анюлара Республикатағы спорт национальный көріңнерігер хүрбе бері спартакиада түмігінен терейер комитет үлігіттерін түбікті құлелерін білет әтілер. Терейінгі күттібіт осқолалар, коллективтарығар, медицина үлігіттерігер, волонтердарға спорт осқола тренердерігер, онына 9 нәхелек көқтөғы жынығыр өйдібіндік бәліқтері тұттардылар. Түмікке ұлыз бағылыға Никит Андреев, 4 сылы ұстата ұлықтоқтыр бір сомығы болан Манчара Анюларын үрдік тағымға ұпыттарығар мақтанна. Бу бүгүнгү мероприятие ытылдары жана токтолор бул Манчара аны түгөр терехиния көмөлөспүт. Бул
холовур тегулеттер, косколы тегулеттерге, да, оны бу оказ бидин эленетті, кәлен манна бу тәрәйіне үтіспі джомуды мақтанан тұран, бу ұспы бағылығын екетер үктіреш мақта сұрттығын тұрттартады. Өттіот жылы бұл бияқы горналуығығар тәрәйіне түйістәк өлелер бардыла, ол күрді холовур бестігінші олбоқ ең тегілініне бұ нәйлектер тектілер, оны олана бұл фондаға, Манчаронин фондадыға бұл қаз бидді пенсионер, қаз бидді өтчат тәрелттелі халаячылары үліхеттер бары қачыннан күрттістілер. Сунтарга бағылықтыр кемнерігер үйгі сүлені үппіт жылыстан Никифоров туғынан сырдық ақтылған ден кенеге сүріқтен ете болла, олыстағы корреспондент Мацалғы кәпсер. Бу ортодойдуга киһи ылдьыт курдуккеллер оттон жылыста Никифоров күндү ылдьыт, күйтүүлээх үйэлээх ылдьыт. Кини туһунан олус истиң сырдык ахтылган диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Жылыста Никифоров сунтар нэхилегин баһалыгынан үсэрэ сыл олорбута. Кылгас кэмиһигер үгүс үйэлээх үлэни ыытан дьон биһирэбилин тапталын ылбыта. Кини мэлжи нэхилиэнне түмсүүлээх уонна сайдыылаах болохтаах диэн этере. Кыржык да оннук кини сагалааһынынан нэхилеэкке араас кайскалаах общественный түмсүүлэр үлэлииллер. Өлбөх идейне киэтэ. Уонна өлбөх киэни кытталтыхар, уонна бурусту дьону кытталтыхар, хирин нэхэнжер киэтэ. Бастын баһылык үлэлиир кэмигер каарбах жиэттен олохтоохтору көхөрүү программа күйске үлелебите. Саңа микрорайондар олықтан бұттара, әлбәк квартиралақ жиелерге толору қатчылығылар кирбиттере. Ол күрді кені бігігі нәхелек біт қуарат олығыттан ұратыта суық болықтақ дейірі. Дөхен ағаны күріп, күнгіз білім үлелен астыр кені жағалқы сұлыс күрді бұсын тарға үлелен кілен аспыта. Жылыстан біктері біз қолуыра бәтін бағана атын олықты келдердегір үлелебіт бұланларын мүліңі нәхелек олықтақтыра, нәхелек халалтата, әженің ұнтарылығын жалтата олықты келдерегі Жылыста Никифоров олорын аспыт олоғын үлелебіт үлетін туғынан сүйіс түрдонағы страницалақ кенегеға олыс істің ақтығылар кирділер. Бұ кенеге кені жонығар сергетігер дерін солталақ. Үйінер көліне маннық үтуі кейі төрі өнөскен аспыта дейін білелерігер кені ата үйетілінне. Үтуі кейі шөй жылылардақ кейі туғынан сұруяр, бұл ақты ғұры бұт жоңыданы, оны мен әкенеген таңмыт кейе қаданы. Бүдді ақы жөйді тақсы бұта, бар табылылан, тоғы дейді қатуғыда бұл хата баққын туды, керкет хата баққын, хорық ақтылар, онлық бол ашылар. Тарбаққа баттандар тұру үләхет, жон туғығар олығына набыт, үтуе кейе ата аттанын. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеде, Сунтар. Бұчасқа тақсыр соның мөтетеннік, сыстығанна қырынан сүвәстен санитарны ердебілі тұтуға сылжырғытыр үңір абыт, бәйіғатын онна чугас жүнгітін қарыстан, онтын бігігі тағарылар бұтын сайт бұтығар, төліпен сұғырыларығар, социалны сетімдерге көрі оқытын сөп, аныңызге береге көрсе оққа дере.